All right, now welcome back. Still on top the Paddy Paddy show. You see me, this is my new dance now. No more, no more Shoki. No more Shoki. People, they worry me now. They say, But the Shoki fit you. Shoki, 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 Shoki. So now, Shoki, now this Shoki, Shoki, the Shoki, Shoki, Shoki. Ogbe. Because this one is emotional. Is emotional. Here I write. You dey put soundtrack for under. Okay. Within the twinkle of an eye, Dun, dun. It is already 6 years of marital bliss Dun, dun, dun. and 10 years of companionship. I met you when I had nothing. But as a woman of substance and integrity, you believe in the man you decided to spend the rest of your life with. Through thick and thin, we have grown into being there for each other and understanding what it means to love and be loved. Hey! You are the wind beneath my wing. No, now you get one song with it. The wind beneath my wing. Okay. So make I read that part again. You are the wind beneath my wing. That is beneath my wing. Oh, dear, man. What's talk to you? No, but wetin you You go do am emotionally. Okay. Emotionally. Okay. I'll talk am again last time now. Okay. You are a script person now. What's wrong with you? All right. You are the wind beneath my wing. The wind beneath my wing. That is why I fly so high in the place of grace and divine favor. High, high, higher. I love you and will always love you, Mrs. Makun. Love you. Happy anniversary, my lovely wife. Hell. Hey! Hell. He touched my rat. Oh my ghost. Hey, yeah, cry, cry, cry now, cry now, cry now. Now cry be this. Ah, now cough, you dey cough now. I say now go, oh, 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 oh. I beg, I beg, I beg, I beg. Very emotional. Eh? Emotional. It was an emotional moment for I. All right, but that na the beautiful letter wey AY carve give him wife, you know. I dey always talk am, you see, last, last, you know, how woman be to man, dey ginger the man. Ogbi. You know, understand? Because men, they need that ginger. You know, even though women, they fall for words, but men say men be like God, we need praise and worship. Yes. You understand it now? But make we end up for there, because we get the laugh, the laugh, we get some pictures. Yes. My, yeah, do this. When they worry this one now. I dey blushed on her behalf. I'll carry the letter give you. You fit write am somewhere for your mind. You go see am every morning. Because no, make we begin see all our funny pictures wey dey there, jare. Oh, you have just be doing anyhow. I knew that was this. So I no do Chucky again. My Hello. See three lips, they join together. Hello. Three lips join together. What happened? This one now, I say, man, just imagine say you just wake up one day and you just see your sweetie. All of una mouth just turn like this, just join like this. Ah. And then they'll come catch you now. Hey. Which kind thing? Now here una dey, dey, una dey jete. But you know say this thing na culture. Wetin happen again? Second picture. You go fear Harley Davidson bike. Hey. Uniform men. Uniform men. They just pack all their load. This na one country wey we no know. Just pack everything together. Pack everything on top the whole thing. The war is so. This particular one, see, I don't think this in different times. When network dey give person wahala, you go dey reason to climb any level just to Me, I think say the person climb pole, go down Shoki. Go down Shoki. Yeah. He dey make call on top pole. Irene, baby. I go wound you. You don't tell them the word for the day. The word for the day. Today word for today, our Pidgin English word for today na kaput. Kaput. Kaput actually mean when person don When person don die, don fall out, you understand? So, my wife, you no go kaput. Amen. You no go kaput early. Amen. You go grow to see your children, children, children. Amen. Till they go dey press meat for your mouth. Amen. Small, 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 small. They dey press yam for your mouth. All right, the question wey we go take give another person gift, even if e no be recharge, if e be anything, but we go tell you the question na today. The question for today na, make one sentence with paddy paddy. Make a sentence with paddy paddy. The one wey sweet pass, we go announce your name tomorrow. Follow us for Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Abi? Yes, so, yes, so, yes, so, At Wazobia Paddy Paddy. Make we run the package. You know say you na our paddy, we na your paddy, all of us na paddy paddy, and all for the level, you know say paddy paddy thing. So just go there, go make correct Ogbolo. You know, statement and go know how everything. Ogbolo. Yes. We have to make one more prayer. So this paddy paddy will not scatter. We suppose sing comot now. Yes, okay. Let, oh yeah. The verse 2. Okay, so, we don comot for this show now. We go see una tomorrow. Do the verse 2 of the song. Una get better day and happy new month again to everybody. This month una go make money. This month plenty things go happen for una. Una never see correct love for your life, una go see love. Amen. This month nobody go leave you. This month better things go happen to you. Thank you, Jesus. Prayer, prayer, prayer. Oh Lord.